Patawhatu lau Samoa Entertainment TV, mai Samoa le nei fo so fau. Ai mai so tapo inga tama matina matua. Te lava maua mai ai tato whasalonga le nei tula. O le finangalo malama o le toafi le mu, ma le whawhetai i le atua le na langona i le mota whaamsino whaaitu malo i le so as a freile lua fitu o Febuary. Ina ua o ane i le taimi e lau wai le whaai unga o le whaamsinonga o le sentuli. Ai ua toe tolo po mai mo le masina fo o mati a so lua se fulu. O le mafua anga i pe ona sa anoa le fionga le whaamsino talasa a toa sa anga. Talu ua ai o ia e mana o mia lava se isi taimi e na te toe tangatanga iai e le whainga o lana whaai unga. Sa anoa le fionga talasa. O le asole nei na tatau o na tuina mai ai lana whaai unga. Talu e mamafa ia te ia le tapua inga a inga ma le tunuu. Ai maise le tunuu ai sili le mamafa o tuina mai o lana whaai unga. O lana vaai ai maise o le anga vaa na wha soa ai lo ia. Wo o ina tūlanga te lele ngā luenga ile ilo ina. Mai o lana tangatanga e mana o mia le taimi ma tua tuai ile aso lua se fulu o mati. Ma whaamalia mai ai le fionga le whaamsino. Ile tāua o taimi o tangata wa awa ese ona o leo atu ile whaamsinonga mo le whaamoe le so. Ai e tatau lava ona au mailana whaai unga ile ato atoa. Mulmuliane to e tatalo mai le fionga le whaamsino mo le mamalu le tunu na i tutono le whaamsinonga. A o le itu ua le mota ia mana tua e tatalo atu mo ia. O langona fo ile na fofonga ina i fafo mai o le whaamsinonga. Ile lotu whaafetai e le tapua inga a inga mo wo. Na taitai ale fionga le palimia la aule le mali e topla te iwa le lotu e whaafo i le vi inga ile atua. Matalo si ai le tamai tai whaamasino. Malana whaato whala inga ile whaamasino ino le amio tonu. O le ale tau nukunga usau noa i ai le tamai tai whaamasino le aso le tato wole na. Kona tau tino le manao mio se taimi sa ili ai le amio tonu. Ai tato te talia mana nama whaaloalo. Aua leo tātou tapatau talo. Nana toi upu i o tātou tatalo mo ia. Kore tali a mi o tonu nā. A whai wa tā pā e le whaamasino le tatalo. Na tātou role e a mi o tonu me umolo unu mai. Ka le sesi na te ole ngia le tua. Ai o tau lo whangia tātou turi vai ma tatalo mo te matai whaamasino. So soani no loto, so soani no finangalo, so soani no mafau. Te so soani de ave mamafa. Lo fe mai ai sia, le fengo fie sia fai. Te tato lafo le tuo e mamang namo. Le tuo fai me siri fai me ani tom. Fai me mo wai file luo su tato. No. Fangia le tofa na whautanga ele fionga ki mai tai whausina. Pātou tatalo i lo nganga whaia. Alo fangia le fionga ia a talasa. Lana whai unga o lono loma matape. Usumusmine lo nganga. Tei tolua ina lo nganga. Te sosoani lo na vai ma le whatau wha. A batu iai susuro le mana malama o lau fio le tua whai mea tonu. Ina ia whaia me uma e tusa o loku na mai. Mātou te talo fo i mo ia mo lo na inga ma susio manga. Mātou talo fo i mo eo lo la lango ia te ia ma whaamsinonga. Ina ia whaia me uma e tusa o loku na mai. Ta mai, o mātou te talo mo sio mātou o te luku. Ina nei mata opu, le ma wai se fi le mu. Te siringi ai, ma whemisa ai, whelaua ai, ma tele ai tala, le atua. O le ala leo sa iri me whaamsinonga po feo iei la ni tonu. Mātou te tonu, o lau whaamsinonga, o le whaamsinonga moni, whaamsinonga ni tonu. Mātou tu ina atu le nei tā upi ate.
Pato whātaritai se taimi se aso, tau nuu iai whaaman moe o lona ki ngā le tō laulawina i tamā, i alu ma le mana le whaiunga. I alu ma le opu le whaiunga, ina ia whaia lawa mi atua. E au noa mani pispisia i manatu, mani whaiwhainga, mani whauwhaunga whaatanata. Le umane na ta ape ai le tusa o le lua se lau o le tapo inga nei whafua mai potu whamasino. Mai o le aso lua se fulo mati e wala awai le whaai unga. O le mta upo o lo te ena umai e leitu te te ala auli maisi e au fiai li o whaatau malama pulea e whaasavalu Samuelu le au si vai kepi ma Lise Schmidt. Mō lianga a leo leo i whaamtalanga e so tanga umalava i le malio tu au maletino. O le itua leo leo lo tula i aitama i taita malangi le nafo. Ai o le itua te te o Miro Lui Matania to iloa. Pata sia i maloia ke sia to lua mai New Zealand. O te tala mai ai nei e le whaia onga o langona. O le fofo le mawhauwhau o le se file mu. Ai o le taitai o le polkalame fofo tua ta maa. Al SVSG ta maa ia tafi le lea fifita leota. I se vaengo a wala ma me to tia o lo o ia whaaunga. E fesoson iai le polkalame i ta maa o lo o whaase e atu i ai e le whaamasinonga. Mō fesoson e tu iti ti ai mafuanga o sawanga i a inga whaasanga i tina ma whanau. Ma whaalau ilo ai lungo le itu lau o le SVSG. E iei teime mātou te, e iei mātou pese o lo tusi whaapitoa i mea i o sawanga, ia pe o au wala i te atua i le ita, ia pe o le tango fi o whala au whasaina, ia e pe o le mea le o le ita. Ia, e le aia se isi mea, e nā o le a inga ma lepe lepe, o se a inga ta ape ape, ia ai mai se o le whaaleanga ina ai o mea tō tino, mea o ngā i tono le ainga. Pea o ina matua vela lama ia le ita. Ai pe ua o ia ina i pese o tama whai fo i se vai e fatu pe o le ita e le anga tele. E tele ai mea maa lepe lepe, e toi maa lama ane. Ua ta eiti o ata o le whale. Ia e o le fia i o toi ina e usu. Pea whai ia tau. Ia pe o le la tama whai e usu. E se usu mai. O le ita e le anga tele, tele ai mea e maa lepe lepe, e toe maa lama ane, uata eiti o ata o le whale, awoi awa, awoi awe, le a inga maa lepe lepe, awoi awa, awoi awe, le whanau o ta ape ape. Ia pe o nei upu whape nā, le whawhai ngofie, ia ona langona e ta maa, ia matupo i foi no lato fia malangona i foi o lato loto o le ita e le anga o le ita e le le whaia ongon por kalame fau tua ta maa le SVSG le sunga tafi le lea fifita leota. Inisio Tala, ua whawhaingofia i nei e le itu malo whale ata lua al tufatufaina o lana se lau 5 tala e ala i le whaafesota i ona sui palota i lunga o telefoni ma tu whaatu fo i ai forms po pepa i ai ngai whaatu muane ai a la tu wha maumaunga. O isi fono whaitu malo na amata tumu mai lava le vaya so talua i mo le tāpena ina ma le whaio wha maumaunga. Pe tai o le se lau 5 tala a le tangata mo i tu malo uma o lo o totoe mai a la tau tasi te sima le valu miliona tala o le tala whaal tupe a le whaaslu o lua whalu o lua 5 na whinau mai ai e tatau o na alia ne pea ilunga ma toe au mai ai i totonu o lana tala whaatau o le tupe lua o lua 5 o lua ono e ese mai le ta ilua miliona i le tausanga mo le 5 tausanga no fo inga wa savalia nei a le malo. O le aso le nei tātu e amata i le tufanga o le salau 5 tala peitai o toi tolo atu mo le aso atai au lua valu Febuary e amata mai o na maua le na fo i whaamanuianga whaapitoa mai le malo mo le amatanga o le tausanga o ngā whanau.